Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayat itu cerita. Ya ikhwani, he dulur-dulurku, la tahtammu, ojo mrihatinaken sapa sira ala rezeki ing atase rezeki. Wala yamna'kum lan ora nyegahkum ing sira kabeh apa rizqukum apa rezekine ira kabeh anit taati saking ketaatan. Tidak perlu kita memprihatinkan terkait dengan rezeki. Rezeki itu Allah memberikan itu sudah banyak sekali. Jadi Allah memberikan rezeki itu bukan hanya materi, bukan uang, bukan hanya keuangan saja, tetapi Allah itu memberikan rezeki itu berbagai macam. Jadi setiap hari gitu kita diberi rezeki oleh Allah, bukan hanya rezeki terkait uang. Allah Subhanahu wa ta'ala itu setiap hari dan jangan sampai rezeki yang diberikan oleh Allah itu justru mencegah diri kita untuk melakukan ketaatan. Justru tambah taat. Awe dhewe iku dikai rezeki itu kudune tambah taat. Bukan malah tambah jauh daripada taat maring Gusti Allah. Bisababi qaulillahi ta'ala, kelawan sebab dawuh Allah ta'ala, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Wa ma lan ora min dabbatin utawi saking gegremetan. Gegremetan itu padha kaya hewan cilik, hewan kecil yang ada di tanah itu. Hewan kecil yang ada di tanah. Fil ardi, ana ing dalam bumi, illa kejaba alallahi iku ing atase Allah rizquha utawi ngwehi rezeki dabbah. Ya Allah bakal memberikan rezekinya itu melalui apa saja. Jadi rezeki Gusti Allah itu hewan, segala makhluknya Allah Ta'ala itu dikei rezeki, dan itu sudah dijamin. Hatta atau gegremetan itu hewan kecil yang ada di bumi. Kama kaya keterangan ja'a kang wis teka fil khabari ana ing dalam hadis. Kama kaya keterangan ja'a kang wis teka poma fil khabari ana ing dalam hadis. Apa? Innallaha ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala iku khalaqa dadakan sapa Allah tayron ing manuk.
ahdara kang warna ijo fil hawai ana ing awang-awang wa ja'ala lan dadaken sapa Allah ala dhahri ngatasé punggunge tayron punggunge manuk iku romhan ing tumbak wa tahta batnihi lan ana ing sore wetenge tayron romhan ing tombak akhara kang liya wa khalaqa lan dadakan sapa Allah khuban ing iwak gedhe fil bahri ana ing dalem lautan ya akulu kang mangan apa khuban as-samaka ing iwak cilik wa yadkhulu lan nglebokaken baina asnani ing dalem antarane untune khuban iku iwak gedhe apa lahmus samaki daginge iwak cilik Allah menciptakan manuk warna hijau yang dimana punggungnya itu ada semacam punuk ya mentol itu perutnya bukan gitu menjadikan ikan besar di lautan yang makan ikan kecil wa yadurruhu lan bahayani apa lahmun hu ing iwak gedhe wa yu'limuhu lan nglarakaken apa lahmun iku daging hu ing ikan gedhe jadi bisa jadi makan itu kan bisa membahayakan dirinya. Fayukhrijulan ngetokaken sapa lah khuban iwak gedhe ra'sahu ing sirahe ing gendase khuban minal ma'i saking banyu. Wayaftahu lan buka apa khuban famahu ing cangkeme khuban fayaji'u mongko teka apa zalika tairu mengkono manuk al akhdaru kang ijo manuk sing ikan besar itu kan ada ya ikan besar yang kemudian ning isor punggungnya itu ana manuk ya ada nih sing iki apa iwak apa manuk sing ikine ana punuke itu lho kan ana ning lautan iki lho. Kalau kamu lihat di lautan itu kan di situ sing moncong ya cangkeme moncong gitu. Fayudkhilu lan nglebokaken apa manuk iku fi famil hut ana ing dalem iwak gedhe iku yakulu hale mangan sapa apa iwak manuk iku ma ing barang kana kang ana apa ma iku baina asnanihi ana ing antarane pira-pira untune khuban niku mangane ning lewat iku lan ajaib. Jadi makannya manuk itu bekas yang ada di giginya apa? Ikan yang besar. Sing ikan besar itu mangan ikan kecil, ya. Yang manuk tadi itu makan di giginya apa? Sela-selanya gigi daripada apa? Iwak gede. Nah, itu iso ae kan ngono. Kalau kita dipikir secara logika ikan niku kan ning lautan begitu luas. Loh kapan mejugule kan begitu? Kapan nongole? Apa bisa janjian? Kan gitu ya. Nah dipikir logika itu kan wong manuk itu ana ning awang-awang, ikan ana ning lautan.
Terus kapan janjian itu? Kapan janjian? Lha awake dhewe kan iso janjian nggo HP. Ane manuk mbek iwak. Sing sijine iku ana ning dhuwuran, sing sijine ana ning lautan. Lah mangane manuk iku ning sela-selane gigine iwak gedhe. Nah iku lho, dipikir secara logika iku apa ya mungkin. Tapi ternyata mungkin. Itu. Ini membuktikan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memberikan rizki kepada manuk ijo itu. Burung yang hijau itu dengan nongolnya ikan besar di atas air itu. Dasar kan wah gede kan pasti kan ngisor dasar laut. Itulah kekuasaan Gusti Allah. Sehingga Allah Subhanahu wa taala menjamin segala makhluk yang diciptakannya itu sudah dijamin rizki. Wa yakunu lan ana apa ar-ramhani tombak ka'amwadaini iku kaya cagak loro fi famil huti ana ing dalem cangkeme iwak gedhe. La yaqdiru hale ora mampu apa iwak gedhe ala madghigi ing atase mamah manuk iku wa aklihi lan mangane manuk iku. Falamma nalikane fania entek apa allahmu daging mimbaini asnani saking antarane pira-pira untune iwak gedhe yatiru moko mabur apa manuk iku fil hawai ana ing awang-awang. Mari wis entek dipangan lha pakai cangkeme manuk tadi wis entek mabur meneh. Lah sing dipikir cara logika orang nyambung itu kan iku tadi ikan besar tadi ana ning dasar laut, yang satu ada di awang. Janjiannya iki lho. Piye? Janjiannya ketemunya itu bagaimana? Yo pas ketika manuk itu lapar, yo pas ono. Iku. Pada saat burung itu lapar, ikan yang besar tadi sudah mendapatkan ikan yang kecil. Nah, giginya ikan yang besar itu mangap. Kemudian diambillah oleh ikan yang oleh burung yang warna hijau itu. Iku lho janjene piye? Sitoke lapar ning dhuwur, sitoke warken gitu ya. Ikannya yang warken karena sudah banyak makan ikan kecil, sehingga sisa-sisa yang ada di giginya itu yang diambil oleh burung tadi. Nah, janjiannya pertanyaannya itu janjiannya bagaimana? Lah dhewe kan enak janjian luweh ayo mangan di kono iki mbek HP kan. Atau pesen kan bisa. Kalau ikan mbek manuk iku piye? Itulah Allah mempersiapkan segala sesuatunya. Ketika Allah sudah menciptakan makhluk, maka Allah pun menjamin daripada rizki. Apalagi manusia. Ya sing sering manusia iki rezeki tapi ora pati mensyukuri. Jadi apa yang ada di dalam di hadapan kita itu rezeki. Maka tidak mungkin manusia itu nggak makan, pasti makan. Singgarai akhirnya kita itu kan kadang yang nggak bersyukur tadi, sehingga merasa kurang. Wa ja'ala lan dadaaken sapa Allah taala rizqahu ing rizkine manuk min baini asnanihi saking antarane pira-pira untune
manuk apa iwak gede. Wa yarji'u lan bali apa al-hutu iwak gede ila makani maring panggonane iwak gede. Wa yastarihu lan ngrasa kepenak sapa apa iwak gede bisa babi kelawan sebabe manuk iku. Jadi setelah makan kenyang ya, sisa-sisa yang ada di sekitar giginya ikan besar itu sebenarnya mengganggu dia. Lah diambil oleh burung tadi. Menurut ikan besar itu adalah sebagai sampah, ya kan? Tetapi menurut burung itu sebagai makanan. Gitu. Mari wis dipangan manuk itu, manuke mabur, ya, ikannya merasa senang, enak, karena giginya tidak ada sisa makanan ikan kecil tadi. Iku lho sing jenenge simbiosis mutualisme. Nah ini padahal hewan, mereka saling menguntungkan satu sama lain. Harusnya manusia kalian itu begitu juga, satu sama lain pasti membutuhkan. Maka jangan sampai kita merasa diri kita itu paling sudah tidak membutuhkan orang lain. Ini harus kita menyadarkan diri kita bahwasanya kita pun butuh orang lain. Sehingga antara satu dengan yang lain saling menguntungkan. Tidak boleh satu rugi satu untung. Kudu sampodo-podo untung. Ya. Itulah yang dikatakan kita ngerti dengan keadaan, ngerti dengan situasi kondisi awake dhewe mbek koncone, mbek orang lain dan sebagainya. Ya itu. Ini ditunjukkan oleh ikan dan burung itu, bahwasanya mereka kedua hewan itu saling membutuhkan satu sama lain. Wa yakunu lan ana apa kullu wahidin saking apa saben-saben siji minhuma saking manuk lan iwak gede sababan iku dadi sebab lil akhari kedue liyane. Wala yatrukulan ora ninggal sapa Allah at-tayra ing manuk bila rizkin kelawan tanpa rizki. Fa kaifa moko hale kaya apa yatruku ninggal sapa Allah al insana ing manusa bila rizkin kelawan tanpa ora oleh rizki. Manuk ae yang berada di atas mendapatkan rizki daripada ikan yang ada di lautan, apalagi manusia. Manusia itu pasti sudah dipersiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala terkait apapun, baik itu terkait papan, panggonan, rizki, itu sudah dibentuk oleh Allah, sudah di setting gitu. Nah, kamu yang yakin, tetapi kita juga harus menggunakan otak kita untuk mengatur, berusaha. Allah sudah mempersiapkan rizki, bener, tapi kita kudu usaha. Bagaimana kita mengusahakan? Dengan otak kita. Otaknya jalan, akalnya jalan, ya apa caranya aku mendapatkan uang, itu kan? Ya apa caranya aku bisa makan? Ya apa caranya aku bisa memperoleh ini dan itu? Itu caranya. Kan usaha. Lah, usaha yang kita lakukan dengan menggunakan akal kita, otak kita.
Jadi rizki yang akan sudah dipersiapkan oleh Allah untuk mendapatkan rizki itu dengan cara kita usaha nih dengan menggunakan akal kita, diputer otak yo apa jalan itu. Tapi usaha yang kita lakukan dengan cara yang baik, yang halal, yang bagus, itulah gunanya ngerti tadi, menggunakan hati itu. Kita menggunakan akal untuk usaha mencari rizki, ya, dengan cara yang sehat, dengan menggunakan hati kita. Jangan sampai ya rizkinya orang lain itu ya dengan kita berbohong, dengan kita mengadu domba, dengan kita itu menghasut sana sini agar supaya kita mendapatkan rizki. Nah ini yang keliru. Dia pakai otaknya, pakai kecerdasannya, tapi tidak menggunakan hatinya. Nah, harus kita itu berusaha bagaimana otak dan hati, akal dan hati itu sama-sama jalan. Sama-sama jalan. Ya inilah perlunya ngaji itu begitu. Jadi bukan hanya pinter tok, pinter akalnya menggunakan tapi tidak menggunakan hatinya. Sekarang sudah banyak sekali para orang-orang pintar dengan otaknya, dengan kecerdasannya, berbagai macam cara mendapatkan rizkinya. Di situ ternyata tidak menggunakan hatinya. Artinya apa? Dengan berbagai macam cara, ya, baik halal maupun haram prosesnya itu pokoknya oleh rezeki. Itu artinya dia tidak menggunakan hati. Kamu itu ketika sudah saatnya bekerja ya kudunya menggunakan otak dan hati, akal dan hatinya, sehingga sama-sama jalan. Itulah yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa yang kita mendapatkan itu rizki yang barokah, rizki yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa fi hikayatin wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.